العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kenapa pulang sambungannya ya? Ar-Rabi'ata asyara. Ar-Rabi'ata asyara ni'matullahi 'alaika an ja'alaka minaz zakirina wa lam yaj'alka minal ghafilin. Artinya itulah. Ya. Ar-Rabi'ata asyara ni'matullahi 'alaika an ja'alaka minaz zakirina wa lam yaj'alka minal ghafilin. Artinya yang ke-14, nikmat daripada Allah Ta'ala atasmu bahwa ia menjadikan akan dikau daripada orang yang menyebut Allah Ta'ala dan tiada menjadikan akan dikau daripada orang yang orang yang lalai daripada menyebut Allah Ta'ala. Kayak itu aja langsung dah. Nyada nong tak latihan. Nah kita ulangi lah. Artinya yang ke-14 nikmat daripada Allah Ta'ala atasmu bahwa ia menjadikan akan dikau daripada orang yang menyebut Allah Ta'ala dan tiada menjadikan akan dikau daripada orang yang lalai daripada menyebut Allah Ta'ala. Ini fadilat zikir nang ke-14. Keuntungan orang nang berzikir. Yaitu bahwa kita tuh kawa berzikir itu sudah nikmat nang saling kenalan daripada Allah. Jadi manusia itu terbagi dua. Telah ada orang nang ingat lawan Allah, ada nang lupa. Jadi pintangan ikawa ingat aja tah sudah nikmat nang kenal. Kada barataan orang dapat nikmat itu. Ya kalau lah bahkan namanya kita berkira-kira aja bang lah kata kau pasti penghati manusia kada tahu dah. Bisa banyak nang lupa manusia ni lawan Allah pada nang ingat. Dan jadi amunnya kita kawa ingat lawan Allah, untung ngaranna dah. Dan itu nikmat dari Allah. Pulang untuk ada nang marga kita atau nang hebat kawa mengingat akan Allah, kawa berzikir atau ada. Itu ingat atau zikir telah itu bahasanya aja tah, nya bisa di lidah, tada tah bisa di hati. Jadi adalah seseorang murid nang datang kepada syekhnya, kepada gurunya. Bilang di antara pembicaraan murid itu kurang lebihnya nah bahasa kita aja. Alhamdulillah guru nah amalan-amalan nang pian bari dah tarikat nang pian ijazahaken dah ulun alhamdulillah kawa ma'amalakan istiqamah saban hari. Berapakah diberi guru kayak itu aja dah ya misal 1000 sehari disuruh sidin berzikir alhamdulillah an sejak dapat ijazah semalam sampai hari ini alhamdulillah kawa ulun ma'amalakan. Dan cuma ulunnya ada permohonan kayak itu nah. Ada permasalahan, nya wajar kayak itu toh murid itu melapor lawan guru apa permasalahannya. Permasalahan ulun ini yaitu di dalam membaca zikir itu nah, di dalam mengamalkan amalan itu nah, ngalih benar hati itu nang 100% ingat lawan Allah. Satu mat aja kawa ingat, sisanya tak kemana-mana kah. Kena dibulikakan satu mat pulang dibulikakan tak kalahin pulang hati ulun. Maka tahu nang utamanya itu adalah zikir itu nang dipandang hati. Lidah itu sekadar untuk membantu hati, benar aja. Nah kayak itu. Jadi pertanyaannya lawan guru tadi kayak apa? Supaya hati ulun nih kawai juga ingat lawan Allah kayak itu kada muntung bener aja. Nah kayak itu. Lalu jawaban guru, ujar guru syukuri. Nah ini kata-katanya adalah bahwa ikam itu sudah diberi oleh Allah kawa berzikir dengan lidah. Bahwa lidah ikam itu sudah dihiasi Allah dengan menyebut-nyebut namanya.
Nah, di sini tadi tuh hebatnya nengeren Syekh Murabbi Mursyid sah. Inya kayak itu cara membimbing muridnya. Ada murid ini tak pandang, aku kawa sudah membaca zikir kawa 1000 kah sehari atau berapa kah barian guru. Cuma nang dipandang nang belum. Itu secara wajar aja itu tadi kita dapat ini sudah, syukur alhamdulillah kayak itu sudah tak. Cuma kita hendak meningkat. Kita hendak meningkat supaya jangan zikir lisan aja, hendak pulang kayak apa caranya supaya dapat nang lebih tinggi daripada zikir lisan nang disebut dengan zikir qalbi. Wajar kalau telah murid. Nah, cuma cara guru membimbing murid belain. Ujar guru ikan nang belum dapat tuh jangan diurusi, bahasa kitanya kayak itu, jangan diurusi. Itu urusan Allah memberi katanya. Ikam ini mah hendakin nang itu. Nang sudah diberi Allah ini aja nah disyukuri. Nah, kayak itu dibalik cara memandangnya bah. Kaina apabila ini kita menyukuri nang ini, terima kasih ya Allah nih aku nih. Alhamdulillah kawa. Bahkan arti syukur tuh kan tingkatakan pulang tambahi lagi. Jangan mantok 166 genapi 200. Nang mantok 200 coba bang 300. Itu menyukuri nang dimuntong nih masalah hati masih belum kawa itu lain urusan kita jakain aja. Itu halus sebenarnya permasalahannya tuh halus. Ini nang bagian daripada la in syakartum la azidannakum. Orang nang menyukuri nang sudah diberi Allah yaitu zikir lisan la azidannakum akan ditambahi Allah dengan zikir qalbi. Ada kita nih ketika sedih aja hati kita kayak apa juga aku supaya nang ini kada tersyukuri. Itu dunia tuh bandingannya sama aja kayak itu orang nang berisian harta nah. Kayak apa supaya sugih kayak si anu juga kayak apa aur memikirkan nang balum aja coba nang ada nih apa kayak ibadat kayaknya ada tangan berjurut nang lain-lain tak yang sama aja kayak orang mencari binatang buruan dah begarit napa maka nang halus-halus saja dapat napa maka nang genal ninjangannya belum dapat aja lagi aur memikirkan ninjangan ini napi landok nang ada nah dia ragu amunnya sudah beranak banyak harap pada minjangan 100 pilandok larang pada anak minjangan saya kong lain syakartum la zinakum cumanya syaitan tuh kayak itu syaitan itu sifatnya itu bilanya kita sudah lagi belum dapat itu diganang-ganangakannya supaya kita hendak bilanya sudah dapat karena dipalingnya mata kita tuh kalahin nang belum dapat supaya nang ada kada disyukuri aur menyasah nang belum ada napa aja tak sampai ke sini kepada urusan zikir nih masuk di situ dimasukinya syaitan sudahnya nang urusan dunia tadi urusan duit gitu tuh lagi belum dapat jabatan gitu juga pulang tuh lagi belum handok benar ini sudah dapat karena memandang nang tinggi pulang jakapang nang sudah dapat diurus bujur-bujur imbas sudah jadi nampak tadi tah barang aja bupati kah gubernur kah anggota DPR kah ini nah tugas nang ini bujur-bujur jangan imbas sudah ini handok nang tinggi lagi pulang diprogramakan nang ini kata pernah diurusi syukurin nang ini karena diberi Allah aja nang lebih tinggi harta kayak itu juga bini kayak itu juga ini kata tapi disayangi orang cangangin nang lain aja anta masuk zikir tadi tuh jadi kita nang penting di sini menyadari aja dulu tah bila muntung untuk awal bacaan itu nikmat nang genal bandingakan amun hendak membandingakan dah unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum zalika adna alla tazdari ni'matallahi alaikum kayak itu ajaran Nabi tah liati orang nang kurang pada ikam jangan mencangangi orang nang di atas ikam supaya ikam jangan mahinakan memandang rendah nikmat nang sudah diberi Allah atas ikam. Jadi supaya menyadari bahwa zikrul lisan itu sudah nikmat nang saling kenalan. Walau kosong hatinya. Karena berapa banyak orang nang beisian muntong, berataan beisian muntong, berapa ikong nang karimot-karimot. Nang banyak itu berdiam. Nang banyak itu pandir sesama manusia. Nang banyak itu bernyanyi sorangan. Nang bebacaan mana orangnya? Nang di dalam saat bebacaan aja banyak basunyi. Contohnya misalnya imam membimbing. Allahumma salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat penyaring imamnya. La ilaha illallah banyak salam dah.
Sakalinya jamaah nang banyak nih saparo, paling nang mabanya nang lain berdiam aja. Atau bemulutan dah nya parao nang tukang bawa kasidah nang manyahutnya tadi sampai saparo, nang lain besunya aja jadi panonton aja. Jadi artinya kada dapat taufik hidayah muntungnya itu bacaan. Jadi bila kawal bacaan itu nikmat nang gana syukuri. Nah, itu sabuting tuh manfaat zikir. Kita dapat nikmat nang gana dari Allah. Dan syukuri walau hanya sekadar zikrul lisan. Nah, di situ kalau nang belajar hikam dah ada tak inya tujuan syaitan sabujurnya kayak ini asalnya nang tadi supaya kita jangan menyukuri nang ada ya kalau lah diganang-ganangkannya nang tinggi lagi kayak kalau lah. Lalu kayaknya nang ada dicabut Allah nang tinggi lagi makinnya kada dibarinya. Sampai tujuan syaitan dah, besurak syaitan. Itu nang dituju oleh syaitan dah. Nah, jadi masalah berzikir tuh kayak itu juga kehendaknya syaitan tuh kayak itu. Imbanya kita sudah nih sebulan, 2 bulan, kadang-kadang mungkin bertahunan sudah nih berzikir nih. Lalu timbul pikiran aku artinya dimuntung bener aja. Nampak ada dimuntung nih murah bener kak. Harganya bilang kada ada berharga. Karena nang dipandang Allah nang di hati. Bujur tuh secara nang itu tuh sudah tuh. Karena kalau sudah sampai ke hati tuh kada kalau ditanding lawan nang di lidah pulang bujur itu. Kan cuma kesalahannya tuh mampahawai nang ini harap juga dibanding nang tinggi lagi memang kalah. Jaka kayak kita beisian sapida tuh itu dan nang sudah nikmatnya tuh karena perbandingan antara berjalan lawan bersapida lain benar. Lajunya tapi amun membanding lawan pesawat terbang katanya kawa. Modelnya kayak itu, jadi jangan ditanding lawan nang di atas. Nah, lalu kayaknya kehendak setan tuh kayak itu. Artinya kamu ini bangalih-ngalih berzikir. Makun kata kawa juga mengingatkan Allah tuh aja sudah mencoba, nah merasakan aja sudah berapa bulan kan bacanya, berapa tahun sudah. Nah, apa rasanya? Tatap aja kalau sia-sia. Sampai Nah, sampai bilanya aku sampai. Ya nang dicabut keduanya tadi nikmatnya tuh zikir hati kada dapat zikir lidah sampai. Ya nang kita muyak tuh sampai sempat apa banyak amalan-amalan sampai sambat sampai dapatnya tak. Nah, lalu tadi di dalam hikam tuh la tatruki zikra li adami hudurika ma'allah fih. Jangan sampai ikam meninggalkan zikir dengan alasan ketiadaan bisa hadir hati kepada Allah di waktu berzikir. Jangan pernah itu diulah alasan untuk ampih berzikir. Asa ajar fa'aka min zikrin ma'a wujudil ghaflah ila zikrin ma'a wujudil yaqzah. Mudah-mudahan Allah mengangkat engkau daripada zikir beserta ghaflah, beserta lalai kepada zikir beserta bangun. Nah, itu kayaknya urutan zikir tak. Wa min zikrin ma'a wujudil yaqzah ila zikrin ma'a wujudil hudur. Daripada zikir beserta bangun kepada zikir beserta hadir. Wa min zikrin ila wujudil hudur ilal fana til mazkur. Dan kainan yang terakhir daripada zikir beserta dengan hadir hati kepada Allah, dipindah Allah kepada hancur di dalam al-mazkur yaitu Allah Subhanahu wa taala. Itu artinya bisa aja Allah kainan nang mau urus itu nang penting nang ada disyukuri. Nah, cuma sedikit nih pembicaraan zikir tuh di situ tadi disebutkan bahwa ada ngarannya zikir ma'a wujudil ghaflah. Zikir dimuntung. Hati kita aur kalain jelenan. Ada nang berzikir muntung tapi hatinya lagi bahuma. Ada nang muntungnya berzikir hatinya lagi berdagang. Macam-macam Tahu-tahu tarampak kepala tasbih. Tangannya Itu ngarannya zikir ma'a wujudil ghaflah, kan ajaib. Berzikir tapi lupa. Ingat tapi lupa. Kan aneh kalau lah. Jadi artinya muntungnya berzikir, hatinya lupa sama sekali. Nah, itu apabila inya kalalawasan ma'amalakan dengan Allah juga nang kawa marubah memindah itu dipindah Allah min zikrin ma'a wujudil ghaflah ila zikrin ma'a wujudil yaqzah. Daripada zikir beserta dengan lupa tadi atau lalai tadi bahasa di sini adalah kepada zikir beserta adanya bangun. Ini bahasa anunya jul menterjemahkan tuh arti yaqzah tuh bangun. Arti bangun itu sadar bahwa kita lagi berzikir. Bukan ingat Allah belum sampai lagi.
Inya nang tadi tuh ada sadar bahwa kita lagi berzikir, pikiran kita tadi nang kita sadari aku lagi menabas. Mengalamunnya di paumaan tadi menabas. Jadi kada ingat pada berzikir muntung bebacaan tangan mengetik tasbih ya tuh kada sadar keasikan ya jon tahu-tahu terampak kepala tasbih tadi hanya tahajud. Oh tuntung 100 sudah. Adapun arti yakzah itu bangun. Arti bangun tuh sadar napa nang sedang kita gawi. Seperti misalnya muntung membaca zikir, talinga mendengarakan nang sedang dibaca. Mata memperhatikan awak seorang nang sedang melakukan zikir ini. Kan itu bangun ngernya. Ada nang tadi tuh model kayak orang guring maigau. Ada itu nang kedua ini tak harap sudah tak tinggi sudah yaitu nang diperhatikan tuh bukan Allah. Nang diperhatikan itu adalah diri kita sendiri nang lagi berzikir. Tetapi itu lebih baik daripada lawan diri aja. Kada ingat pada lagi berzikir karena keasikan lawan dunia. Jadi ini tahapan-tahapannya. Nah dari sini nih kayaknya hanyar merasakan hadir di hadrat Allah. Aku nih kada nang lagi bepandir garunum saurangan. Aku nih lagi memandiri Allah. Nah hanyar tuh hudur ngaranna. Nah dari hudur itulah kayaknya sampai tingkatan-tingkatan yang disebut fana fil mazkur tadi. Macam-macam tuh pengertiannya tuh ada nang la fa'ila, ada nang la hayya, ada nang la maujuda, macam-macam kayaknya tuh Allah Ta'ala aja nang memindah. Pokoknya syukuri nang ada aja dulu di mana-mana kita duduk akan Allah syukuri di situ. Karena Tuhan menaikkan. Tuhan kada menyalahi janji la in syakartum la azidannakum itu 2 kali taukid, lam taukid, nun taukid yakin. Ada ragu-ragu. Kayaknya sambayang toh itu juga lah nih kita sedikit keluar daripada zikir tuh cumanya bagus nih ilmunya dipahami kayaknya. Sambayang toh itu. Kita tuh rancak kada ingat pada aku lagi sambayang. Tahu-tahu assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Kada sadar cuma nya apa? Nya karena rancakan sudah. Kada ingat lagi bahwa ya nampilan pas ada lakon tabangun mailan satu mata, pahadangan mailan di rakaat kaberapa kali mailan dah. Ya nang bingung berapa rakaat ya aku nanti sudah jana di itu tuh mailan ngerannya satu mata. Apalagi berimaman nyaman benar. Kita kan cuma hitung lah apalagi imam salam juga hasilnya berdiri pulang. Itu kemana-mana tuh ada sampai ke langit ke-7. Itu ngarannya sambil guring. Awal-awal disebut dengan khusyuk sambayang dah. Yaitu ketika kita bangun daripada guring. Awak kita memperhatikan diri kita sendiri nang lagi sambayang. Jadi di bacaan dijaga, rakaatnya diingatkan, kelakuannya diperhatikan. Aku lagi berdiri, pas saja sudah menandak tangan di sini. Ini sambahyangnya, aku sambahyang zuhur, nanggo gawinnya. Ini rakaat pertama, ini lagi membaca Fatihah, ini lagi membaca ayat, ini aku lagi rukuk, bacaannya dibujurakan subhana rabbil azim wa bihamdih. Mbak itu berbuat pulang sadar nih kata kaganaan lawan nang lain hilang urusan dunia. Padahal itu belum lagi nangaran khusyuk, cuma awal-awal khusyuk sadar bahwa diri kita lagi sembahyang. Perhatikan awak kita aja. Model kayak kita menonton orang, kayak guru nang membimbing praktek muridnya ada dilajari teori dulu sembahyang betul coba praktekkan ya guru aku menjaga. Jadi kalau dilihat muridnya di hadapan guru cuma kada bauduan kisah-kisahan aja coba ikam takbir sampai salam aku menjaga. Lalu usul di ujar muridnya banyaring beritaan bacaannya aja gurunya supaya anak menjaga bacaannya bujur kelakuannya bujur kemana kayak itu ngarannya ya Allah. Itu ngarannya bangun. Ampeh guring. Jadi rancak nang salam ini kita sambahyang meigal. Tetapi bilanya kita rajin insyaallah karena diberi Allah itu dan sambil minta lawan Allah supaya ampeh ya Allah ulun nih garak pang tak guring terus. Bahari kisah dia bisa kumpul lah zaman ulun masih bisa kumpul tah. Guru bagi saya ujar sidin ada tadi jasiden hari semalam gitu nah. Ada pelawak jasiden bilang bahwa kalau jasiden ngarannya Tarsan. Sampai wah ini hidup pojok lo Tarsan. Ya masih ada karena menyiapkan tak dapat takunnya. Jadi bilang tapi jasiden kada ku buka lawang kayak itu asalnya tah. Katok artinya nah ada dibuka jasiden guru ada terima tamu. Bebuli kayak pulang nya sampai kada salah tuh malam landung malam.
Lalu guru menyuruh seseorang, datangi aja sidin tuh, nah di situ, nah di parkiran tuh ada motor, ada orangnya di dalam, suruh ke sini. Anak buah sidin nggak tahu kisahnya, no ambil. Sekalinya Tarsan berarti ada buliknya mah hadang aja. Artinya guru kata kawat terima tadi hadangnya itu hebatnya dah. Pulang dah. Dan guru tahu aja tuh nya ujiannya kakak itu. Lawan wali Allah Ta'ala nah. Bujurah hendak adakah. Ini bisa aja nang ditolak tuh kadang-kadang 10 kali gak tolak. Milihnya jangkal dapat tak menjada wajada. Nah walhasil tadi sampai malam lantung malam kiawat di sidin nang menyuruh orang ambil. Soalnya Tarsan nang dibawa. Napa diantaranya napa pembicaraannya iya jadi dan sekalinya napa gerang bahasa kitanya nih ulun negore sebuting aja nang penting nih anak petakon lawan pian kayak apa supaya sambahyang khusyuk. Nah itu pertanyaannya sih Tarsan nih nyatakan mengenal bila pertemuan takutnya pandir ulun nih bujur kada kayak itu nah inya guru nang mangisan dan insyaallah tah kurang lebih kayak ini kisahnya nah. Lalu nak ujar guru pulang nih jawaban kok kayak itu nang penting dahulu gasan kita orang awam. Bisa orang awam aja kadusnya kita nang betinggi-tinggi nang panah macam-macam tuh. Iya kadusnya nang bisa orang awam aja sadar bahwa diri kita lagi sambahyang. Nang kita perhatikan itu yaitu kelakuan nang nang pelajaran nang kita lajari bujur aja kah sudah perhatikan pas-pas bacaannya hurufnya dikarenakan menyambat panjang handapnya dikarenakan didangarakan oleh talinga kan kayak itu aturannya tuh nang dimontong itu jangan terlalu imit benar syaratnya wajib kedengaran talinga ketika rukun kaule ketika nang sunat juga talinga mendengar jaka antara dua batis tadi sakilan andaknya waktu berdiri tangan kanan di atas tangan kiri di bawah diandak sasalah dada lawan pusat kepala bertunduk sedikit mata memandang kepada tempat sujud nah kayak itu tah waktu takbiratul ihram perhatikan bujurkah angkat tangan telapak tangannya menghadap kiblat tingginya setinggi talinga lebarnya selebar kedua bahu kita juga telapak tangannya nah perhatikan bujur bacaannya Allahu Akbar di situ mah andak qasat ta'arat ta'yin pokoknya diperhatikan nang itu aja sampai karena assalamualaikum warahmatullah manoleh ke kanan habisakan sampai karas nah Assalamualaikum warahmatullah habisakan ke kiri ya kalau lah niatnya deh pertama menggawi rukun nang panutup dan tahu pulang ini keluar dari sambahyang talajur memberi salam lawan nang di kanan daripada seluruh hamba Allah termasuk jin dan malaikat dan manusia kayak nang di kiri pulang selesai sudah itu cukup sudah khusyuk gasan orang awam dan gasan kelas Tarsan dan kita nih sakalas saja juga lawan Tarsan kata usah nang marah sampai tinggi-tinggi ya jadi ulun aja tuh bujur cukup aja sudah nang itu tuh karena amun lebih tinggi dari itu Allah Ta'ala bisa hadena nang kita kadi ingat lagi di diri tuh nang ya menyatuan anak memberi nang kayak kisah Sayyidina Ali itu kada kawat dicontoh-contoh dipaksakan lagi karena anak panah nah bisa salah tulang rusuk tak kait kananya nah maka kada nang alat operasi ini obat bius belum ada kalau lagi di zaman Sayyidina Ali tah nang kada dikuit lawan linggis membuka nih mengeluarkan kasakitan adang dulu jasidin aku sambahyang kan kayaknya waktu aku sambahyang gawi ya lawan dokternya nah sambahyang jasidin 2 rakaat tuntung sambahyang napa jasidin kada di gerak-gerak ujar orang sudah tuntung beparban bejahit sudah nah nangka itu kada usaha kita bepandir nang itu tuh kisahnya aja kita nyamuk aja mah ikut gedebak kan cukup nang ini aja tadi tak kada usah nang betinggi-tinggi kita tak nang mulai di awamnya aja nih kan berusaha untuk bangun daripada tidur kita bilanya kawah itu nikmat sudah tak nikmat ngarannya tak nanti syukuri kan cuma lagi belum ada ngaranya belum paham tadi guring terus paham ilmunya sudah jadi kena bahano mailan satu matumat kita guring pulang nangar mengantuk bener nah bareng bangun pulang kayak itu aja tah sampai kena tahan kada guring lagi nya kada pangantukan lagi hati nah disitulah sampai setingkat ngarannya naik nah kayaknya ngaran hudur tadi tah malah model sadar tuh kita ini sekarang berada di hadrat Allah karena hadrat Allah tuh kada bawadah hadrat Allah tuh kada bawadah kada bertempat bila kita beribadat dan sadar kita lagi menghadap Allah hadiran mengarangnya di hadrat Allah entah itu karena di situ nang awal-awal memasuki nang disebut maqam ihsan
Bilanya sampai ke tingkatan nang itu nah, ke tingkatan nang ketiga lah, kita ngarani mulai nang guring tadi, lalu bangun, lalu hudur. Hudur itu sudah awal-awal masuk kepada nang disebut anta ambudullah ka'annaka tarah. Fa illam takun tarah fa innahu yarak. An cuma kena Allah tuh nang angkat tuh saling bunyakan lagi tingkatan-tingkatannya tuh kalau dikisahkan. Syukuri nang ada itu aja judulnya tuh, syukuri nang ada. An di antara menyukuri itu usahakan untuk ditingkatakan. Nang ini jangan dianggap enteng lawan hati, sadari bahwa ini nikmat nang genal. Ini kita tuh kadang-kadang tahu aja pang nikmat tah, cuma ada kita anggap enteng. Seperti misalnya tuh lah berdagang aja, contoh biasa orang berdagang, tuh orang patuh saban hari itu misalnya aja sekitar 500 sampai 1 juta ujungannya dah. Lalu hari itu imbah dipariksa kemarin 50.000 hingganya ujungannya. 50 itu nikmat juga bang, cuma ini dianggap kecil. Jadi makanya ketika orang bertakon kayak apa hari ini ya alhamdulillah juga pang, jangan berbuat pang tenan yang menunjukkan. Alhamdulillah juga pang ya 50.000 hingganya aja. Itu masih untung tuh berbuat pang itu ada nang sakit banar aja, payah banar nah. Bang kakak itu bang sambil mahampas kopiah pulang. Jadi jangan ada nang kayak itu nang kayak apa aja gonalakan alhamdulillahnya tuh nang sapala menyambet tuh alhamdulillah nikmat ini ganal benar. Kayak itu makalan tuh ya punya urusan duit tadi ya kurang lebih lah. Ini masalah ibadah tuh kawa membaca subhanallah sekali jangan pernah dianggap enteng. Kayak itu makalahan kita menghadapi karena subhanallah sekali itu ditanding lawan dunia seisinya tuh kalau disamakan kayaknya di akhirat hanya paham. La ilaha illallah itu lah lawan bumi lawan langit toh kata kau disamakan barat la ilaha illallah sekali. Jadi ganal artinya walau sekadar di lidah. Sambayang 2 rakaat walau dalam keadaan lupa itu kada kau diukur ganalnya nikmat sambayang tuh kawa kita mulai takbir sampai salam dah nangaran taufik hidayahnya dah. Amun hendak menggambarkan benar aja adalah supaya lebih paham tuh Jibril biasa bertakun lawan Allah ya Allah. Kayak apa pahala orang sambahyang sunat 2 rakaat hatinya lupa pahalanya nang kayak apa ini nang paling rendah sudah nang ditakunakan doh amun nang tinggi uyuhan kena nang paling rendah aja ujar Allah kamu nak melihatkah datangi sebuah surga ngarannya Jannatul Ma'wa indah sidratil muntaha situ ada kebun pariksa saya itu panggena kubari setiap orang menggawe 2 rakaat. Ini modelnya telah kalau bahasa Indonesia itu metafora ngarannya telah skenario model. Jangan dibayangkan kayak dunia bujurnya lain alamnya di situ tah. Alam akhirat gitu nah jadi itu banyak majas saja bacaannya tah. Tasbih perumpamaan aja tah. Kebesarannya benar aja tah. Lalu imbahnya melihat tuh jelas Jibril kada melihat ujungnya sampai di satu kebun nang indah luar biasa itu di mana ujungnya. Lalu di tarabangnya Jibril itu dan dikepakkannya sayapnya itu K300 pasangnya. Jibril itu berisian sayap 300 pasang. Sapasangnya tuh bila dibukanya tak tutup dunia seisinya dari masyrik sampai ke maghrib. Lalu dikapakakannya ini jaka sabuting aja bakapak tuh saling lajuan aman K300-nya kayak apa. Lalu tarabang selama 100 tahun. Ada betamuan aja ujungnya. Lalu bemandak di bawah sebuah pohon. Kayak kita bagi kipas saya dulu. Lalu nyebut betakun ya Allah. Siapa sudah nongolon jalannya ada separuhnya atau seperempatnya atau sepertiganya. Ujar Allah itu 1/10-nya belum. Kayak itu Jibril baik bebulik. Ini sekadar gambaran aja akhirat tuh mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basyar. Kada pernah dilihat mata, kada pernah didengar telinga, kada pernah dibayangkan di dalam hati aja kata kawan. Walau sedikit daripada akhirat. Itu Nabi memadahkan lah. Jadi percaya aja tadi dengan perumpamaan nang kayak itu tah. Nikmatnya kan Allah benar itu nang penting tadi tah. Kawa membaca la ilaha illallah sekali. Walau hati kita lupa itu nikmat nang kenal benar syukuri itu nang penting tah. Jangan hakun dapatnya politik syaitan. Nang mampahawai lawan ibadat kita tadi kada apa-apa aja ujar syaitan kan biar 1000 udah ada artinya aman hati lupa tak itu syaitan nang membisiki jangan diasih pandang dari sisi lain banyaknya manusia nang kada kawa membaca walau sekali aku kawa 1000 kada kawa dikisahkan ini untungnya
Ada kalau kisah lah seseorang ulama nang berjalan di hutan. Lalu mendengar orang membaca alhamdulillah, alhamdulillah ada suara, dicari di mana bunyinya kada ada kelihatan orangnya. Sekalinya bertemuan ada seorang laki-laki nang terbaring di tanah dalam keadaan sakit keras. Di awaknya hibak penyakit kuring bahulan. Tapi untungnya alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, lalu didatangi di antara pembicaraannya aja, sebahagian daripada pembicaraannya, ulama itu bertakon kenapa maka ikam baca alhamdulillah, banyak aja bacaan yang lain lagi itu bacaan orang syukur. Ikan nangkai ini saurangan parak mati pulang tengah hutanan kada ada makanan apa-apa bergerak kada kawa, maka alhamdulillah dibaca. Ujar orang ini, aku kagenangan, aku ini diberi Allah dua nikmat nang saling kenalan lalu kusyukuri. Jadi bingung pulang kenapa maka dua nikmat mananya sabuting aja kada ada melihat maka bunyi dua. Pertama, aku diberi Allah hati masih kawa lagi mengingat Allah. Kemudian yang kedua, lidahku ini masih kawa lagi bergerak menyebut nama Allah. Mbak aku pikirakan nikmat ini paling genalan ini dua buting ini. Napa nang pantas lagi dibaca, aku menganggap nang paling pantas dibaca alhamdulillah, kada ada lain daripada itu. Karena berapa banyak orang nang baisian hati tetapi nang diisinya dunia malolo. Berataan orang baisian lidah tetapi cuma segelintir orang nang kawa berzikir menyebut-nyebut nama Allah. Kayak itu. Lalu paham ulama tadi ini kada lain ni wali Allah Ta'ala nang gasan melajari kita sabujurannya nang pinap banyak baisian ilmu tapi masih banyak sedih, banyak mengeluh aja lagi. Ada orang wali-wali Allah cocok aja. Inya imannya sempurna, takwanya sempurna, pantas saja la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kada ada lagi sedih, kada ada lagi duka cita. Syukur makomnya sudah. Nah, itu nomor 14 tak. Kayak itu aja bacaannya tak. Itu sedikit aja tuh, hanya penjelasannya tak. Cuma penting tadi tuh paham nikmat sekalinya kalau berzikir itu nikmat. Jadi tatapakan itu amunnya kawa istiqomah makinnya pulang tak walau sedikit. Walau misalnya kita kawa membaca Allah la ilaha illallah 166 kali sehari. Kemudian Allah 66 kali. Imba itu hu walau kada mengerti apa maksudnya tak. Barang aja dulu. Cuma itu zikir aja berataan tuh amunnya tabukaan, masya Allah itu nang 3 macam itu ada lagi nang perlu dicari nang lain. Mulai la ilaha illallah kayaknya menaik setingkat. Allah yang itu puncak tuh ada lagi nang lain tak. Tujuh hu-nya tak. Awa istiqomah saban hari. Walau kada kelihatan hasilnya ini insyaallah tak. Kayak hujan satitik sekali gugur ke batu tuh amunnya kalalawasan beluang batu. Apalagi zikir itu lebih hebat daripada titik hujan, hati kita insya Allah kada sekeras batu. Nangaran kena tabuka hati itu dapat nur tuh. Insya Allah kada mahadang kayak batu nang di bawah hatap tuh kada lebih cepat insya Allah. Kulun muyassarun lima khuliqalah. Allah akan mempermudah. Maluk nang penting bama pakulun muyassarun lima khuliqalah. Semua orang akan dimudahkan Allah bagi apa dia diciptakan. Kita ini diciptakan kesan apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali illa liya'budun, tafsirnya illa liya'rifun, kecuali untuk mengenal aku. Itu maksudnya. Cuma kita kada berjalan benar aja, jadi kada mau sampai. Amannya berjalan dipermudah oleh Allah. Man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilaihi zira'an. Wa man taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilaihi ba'an. Wa man atani yamshi ataituhu harwalatan. Sambunglah. Nangka 15. Al-khamisata asyara isyraqul qalbi wansyirahuhu binuri zikrillah. Artinya yang ke-15, terang hati
dan terbuka ia dengan cahaya zikrullah ta'ala itu. Terang hati dan terbuka ia dengan cahaya zikrullah ta'ala itu. Ini panarang hati nah. Bisa membuka hati kita nah. Inya bandingannya aja lah. Bandingan. Nah, kita melihat di sekeliling kita nih, ada kuning, ada hijau, ada macam-macam warna, nah, macam-macam bentuk, macam-macam benda. Ini memang jadi nampak segala sesuatu tuh karena dua cahaya bertemu, cahaya mata lawan cahaya lampu, bertemu dua cahaya, nampak segala sesuatu. Kada perlu belajar lagi, kada perlu dipadahkan lagi, makin kawa memadahkan. Nampak warnanya tihang. Masjid Raudhah aja kuning keemasan. Napa ini anunya sajadahnya warnanya hijau. Orang betakon kawa, jawab kada perlu betakon lagi, kita malah kawa menjawab pertanyaan orang tungarnya tak buka. Berkat dua nur. Ada yang kita nang belajar nah. Kenapa maka kita harus belajar hanya itu bandingannya kayak kita nih mata kita belum terbuka. Lalu tak paksa betakon lawan orang nang sudah terbuka. Nur nang ada di hati kita tuh. Nur nang dari Allah itu sudah. Allahu nurus samawati wal ard. Masalun nuri kamishkatin fiha misbah. Jika cahaya mataharinya tuh itu mulai bahari, cahaya matahari itu ada aja. Bahkan di malam hari. Ketika tenggelam matahari itu tetap kita kawa maniat matahari melewati bulan. Itu. Kada pernah tenggelam modelnya mataharinya tak. Cuma matanya aja lagi nang tak tutup lawan kalopak matanya nang belum babuncilak atau babuncilak juga cuma ada kataraknya nang manotope atau kada ada katarak juga tahi matanya genal pada tungkol. Permasalahannya di situ aja lagi ta. Ini nang ngaran membuka mata hati ta. Itu nang mangkana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma, itu salah satu ayat nang ditakutani oleh para ulama. Amun ujar Tuhan di sini nih balu buta, maka kayaknya di akhirat buta juga. Itu nang ditakutan akan benar tah. Wa qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, kenapa maka ulun nyembah bangkit nih buta padahal bahari ulun maniat. Nah, inya kada pahamnya dikiranya bila mata malihat cukup sudah padahal nang iyanya mata hati. Itu nang lahum a'yunun la yubsiruna biha. Jadi padakan Allah di Quran tuh inya mata aja tapi kada melihat, mata hatinya nang masih tertutup lagi. Lalu banyak luput terjena apa tuh kebenaran tuh kada pernah kita kawat tahu nang ada tuh amun kada ujar atau sangka. Ujar tuh ujar orang juga kada tahu juga, tak karena bujur alhamdulillah, tak karena luput innalillah, atau sangka-sangka bernya kira-kira kayak ini. Tapi nya karena kada paham dikira itu ilmu, itu lain ilmu. Itu kabar. Jadi penting benar tak membuka mata hati tak. Nang kawa membuka mata hati itu nang paling utama, dan itu sudah sepakat aja barataan ulama, barataan wali-wali Allah, zikrullah. Zikrullah. Pembuka mata hati tak zikrullah. Mudawamah tapi nya tu ala zikrillah. Makanya bila orang sudah baisian guru, tadi baisian murabi, mesti diberi tarikat tak zikir kan tak, bahkan nang tinggal cepat lambatnya aja lagi tak. Amunnya orang nang tergantung kesungguhannya aja pulang. Amun nang hendak lakas tadi ya nang masuk ke khalwat sama sekali tuh membuangi nang lain pada Allah tak. Terbukaan di dalam kamar khalwatnya tak. Dengan keluarnya di situ belaluan. Arif billah ngarannya tak. Kenal lawan Allah. Amun orang bujur itulah arif billah. Man arafallah la yakhfa alaihi syai'un. Barang siapa kenal lawan Allah, kadada lagi nang tertinding atasnya itu sesuatu. Kadada lagi nang kada tahu. Habis saya sudah. Amun masih cara kada tahu, mengaku arif billah lain. Inya amunnya lawan Allah Ta'ala aja sudah kenal, lawan nang lain makinnya.
Itu definisinya nang bujur tah menandak mengetahui tah. Ini bulan apa nih? Bulan Safar lah. Bulan Safar ini bulan Rabiul Awal lah. Ulun ada bisian datuk di Taniran. Arti datuk tuh kuitan kai. Ngaran Sidin Abdul Qadir. Lah. Kai ulun itu nah waktu Abah Sidin meninggal masih halus. Amun ading Sidin boleh jadi masih di dalam parut kalau lagi lah atau masih bayi. Kai ulun tu aja kada sampat mengaji lawan arwah Abah lawan arwah Abah Sidin kita. Jadi napa nang hendak ulun kisahkan nah. Kai itu ditakune Abah pian tah meninggalnya wayah apa amun kita hendak maul ujar Sidin aku kada ingatnya lagi halus Abah meninggal kayak itu. Lah sudah jadi kada biasa mahal dah nangaran Datuk Ulun Abdul Qadir nya kada bisa dihawal. Nah imba itu ada nih insyaallah ada orangnya di sini nah memarina ulun nah acara udah nah insyaallah ada nah mudah-mudahan hadir sih dan kena takone waktu bailang kawadah guru betakon kami nih guru kada tahu haul Datuk kalau acil ini menyebut kai sidin dah ulun nang menyambut Datuk tuh Abdul Qadir tuh diga balai di Taniran dah kubur. Ada tahu kami awal kai Abdul Qadir karena Abah artinya kai aja tailah nah masih anom napa ujar guru kai kam nang bangran Abdul Qadir tu meninggal wafatnya itu haulnya 10 Rabiul Awal. Ada ading tentang sanak Sidin lagi ngarannya Abdul Ghani itu 12 Rabiul Awal langsung ditambahi Sidin labihan daripada takonakan Abdul Ghani itu iya kainya buan Haji Arsyad nah Pak Fadil nah kota kone Haji Arsyad kam tahu lah Datuk Ikam Abdul Ghani itu ya Pak tahu aja nah aku mendahkan aku 12 Rabiul Awal. Guru memandangkan enggak kok kayak itu aja pas aja ujar buan Haji Arsyad nah buan Fadil nah kami aja awal pas ngarannya bamulutan kami di Taniran pas 12 Rabiul Awal berarti salajul majul mawal Datuk nah yang pas aja. Itu sedikit aja atau contoh man arafallah la yakhfa alaihi syai'un. Orang yang sudah ma'rifat lawan Allah ada nang tersembunyi nang di alam arwah kan nang di mana kah? Namun sudah tabu kadada tah. Makanya bagi kita nah nang ditinggali guru napa? Bagi kita ini nang ditinggali guru itu ujar Sidin jalan bubuhan nikam nih ngatakan nalan nang supaya kau berataan memakai mahabbah ngaran jalannya mahabbah. Nah artinya kita ini kada sampai ke situ cinta barang jangan memusuhi itu aja tah almarhum aman ahab bahkan boleh jadi karena tuh sedikit barang diberi orang dari nang didapat oleh kekasih kita seandainya kada dapat juga tak parak kita kada tak bisa. Makanya orang bila sampai ke mahabbah itu tak masuk ngarannya istilah ulun itu ngarannya awamul khawas. Sudah masuk ke dalam kelompok orang itu khawas tetapi kita paling buncung ngarannya awamul khawas. Amun orang kada ada berisian nang kayak ini di luar kayak apa aja alimnya itu ngarannya khawasul awam. Walau berisian kitab 1000 bisa membaca kitab apa 1000 kitab itu ngarannya tatak kurang awam walau khawas. Jadi bagi ulun lebih mulia ngarannya awamul khawas daripada khawasul awam. Paham lah? Masuk golongan sana ini jadi orang biasa aja walau paling hebat daripada orang biasa ini kumpulannya kapalnya lain ini bukan VIP. Walau kita pahunya nang penting bila berbuat di kapal sampai orang kemana orang sampai juga barang aja kelasnya ekonomi aja kada apa-apa juga tapi pesawat daripada mengayuh seorang tapi bejukung. Kan kayak itu maksudnya tuh nang arti jalan kita jalan mahabbah tuh. Bahkan dengan berkat mahabbah itulah karena amunnya sudah sampurna tuh nengaran fana fil mahbub tuh. Ada kawal lagi memisahkan mana aku mana kekasih, iya aku iya inya. Orang mangyau Laila labbaik ujar Majnun. Nya dengan anu lagi aku nih Laila Majnun enggak keinget lagi. Itu bila orang sudah bujur-bujur cinta ada. Nah, ya jadi mazhar ngarannya tak, ya jadi khalifah ngarannya tak.
Zikir membuka mata hati. Nah, itu pula hari ini yang kedua. Al-khamisata asyar isyraqul qalbi mansirahu binuri zikrillah. Iya, menya kada sampai juga kasini cinta barang lawan orang nang sudah tak buka-buka tuh ya kalau ulun ni kada tapi kawa tinggi-tinggi juga pandir hanya seorang kada sampai juga lagi. Kan cuma tahu kisahnya kayak itu nah. Tahu kisahnya. Pian mun betakon lawan ulun ai da toko waya apa mau kada tahu aku. Memadahkan benar ya guru sampai ke situ aku kada habis saja kayak itu dah. Nya kada boleh mengaku-ngaku amun kada kenal bener dosanya. Kada arif nih mengaku arif. Ngaran aja kada arif. Orang nang ngarannya arif gin kada baninya mengaku arif billah. Aku ngaran bener aja nya. Kayak itu dah masa orang nang ngaran kada mau mengaku-ngaku. An cuma tahu kisah tadi tak kayak apa garang kisah tak buka hati tak jalan zikir kita an walaupun ituannya ke jalan ada dua macam jalan tak ada sebuting lagi jalan salawat sama juga tak buka juga dua macam tak ada 6 jalan zikir ada jalan salawat kayak itu aja orang udah lagi sayang cumanya kebetulan pembicaraan kita bab zikir nih jadi kisah zikir aja di sini cuma bujur tak bahwa zikir itu membuka mata hati. Cuma ada yang lain ya bujur ada yang lain juga jalannya jalan salawat. Aku tambah ya kan sedikit pulang nah ini nya ketujuh aku menawari jaka kayak berdagang lah berpahala. Guru kita itu jalan salawat. Nah itu saya kada tahu benar aja tak sekilas info. Asalnya Sidin menjalani jalan zikir kayak itu nah. Tetapi mbak itu dipindah mengada salah tuh oleh Abah Sidin seorang jalan salawat saja. Sidin waktu menjalani zikir itu mulai nang sedikit bertambah sampai puncaknya itu Sidin mengamalkan 24.000 zikir sehari semalaman. Melihat nangka itu tadi lalu macam-macam mukasyafah nih Abah Sidin takutan lawan anak nih kalau pindah berbahaya dipindah ke salawat kisahnya kayak itu. Hanya diantaranya tuh macam-macam dilihat misalnya aja melihat awan wah ini kepalanya jadi kambing kayaknya bisa jahat sangkanya ada kasap-kasap hisik ngarannya nang kadang-kadang disebut syaitani tadi tak melihat muka orang kayak babi macam-macam tak itu berbahaya nang itu ya nang dipindah tadi nya aman bila salawat anan aja bila melihat salawat tak kadanya dingin sifatnya tak ada zikir tuh tak panas sebenarnya kayak itu kalau cuma menang bayi 166 insyaallah ada bapak itu nang 24.000 tadi tuh nang kayak itu tah menang kada menang bayi kita bayi 1.000 kada apa lagi insyaallah tah ya jauh nang tadi lah amun pindah murau juga 1.000 maka pindah murau itu dasar murau aja ngaran aku aja kebanyakan berzikirnya macam-macam nang dilihatnya dasar bubulanan salawasan juga. Ada bahari itu guru juga nang bagi saya kayak itu nah guru tuh didatangi oleh seseorang kayak itu nah nang menyariki Sidin nah artinya anak pun nah imba mengaji lawan ikam lainnya nah pindah kayak ini pindah ubah sekalinya aja guru mah diteliti dasar turunan juga bubulanan kita orangnya tuh bayar pengajian nang kayaknya jadi nya sarik nya ngalih bila sudah sarik tak lawas jaka bahasa kita tak diulah alasan macam-macam seorang kan enak mengaji sudah cuma anak tertarik empat mengaji. Cumanya dasar mulai abahnya juga sudah bubulanan jakanya orang nang baiknya berterima kasih anakku barang mengaji ya kalau lah ini jauh berterima kasih sekali datang mama mai cumanya nang guru bang ada malawannya jadi dah dia mai sudah As-sadisata asyar at-tayaqquzu minal ghaflati indal khatarati al-mazmumati. Artinya yang ke-16, jaga hati daripada lalai pada ketika datang cita-cita yang kejahatan. Jadi nangaran lingah tadi itulah itu sifat manusia. Bahasa orang Wai ini manusiawi.
Nang ingat terus tuh lawan Allah terus menerus 24 jam itu di luar kemampuan manusia. Sabujurna kayak itu. Nah, jadi amun kecuali sudah Allah nang maulah kayak itu seperti Rasulullah. Nah itu bujur amun Rasulullah tuh kada pernah lupa lawan Allah seumur hidup sakajap mata itu bujur inya Allah nang maulah kayak itu. Amun nang kita bapandir secara manusia itu di luar kemampuan manusia. Dan cuma tadi kita disuruh di sini jadi nang disuruh mah ingatakan karena lupa pulang ingatakan pulang lupa pulang ingatakan pulang. Nah cuma di antara fadilat zikir walau kita tuh dalam keadaan lengah dalam keadaan lupa tapi karena ada di sini disebut al khatarat al mazmumah garitik hati nang kada bagus biasanya datang daripada syaitan atau datang daripada nafsu itu kita langsung ingat. Nah, di situ hebatnya. Di waktu timbul garitik atau nang jahat, nang menyuruh kita kepada kejahatan, itu langsung sadar ini jahat, ini kada boleh. Timbul tuh sadarnya tuh ini disariki Allah, kagenangan aja baluan. Itu terjadi bagi orang nang banyak berzikir. Inyalah seluruh kejahatan. Napa-apa kah? Maling kah? Berzina kah? Merampok kah? Narkoba kah? Napa-apa kah? Korupsi kah? Itu seluruhnya bermula dari khatarat al-mazmumah. Timbul awal-awalnya tuh aslinya kan ada kagenangan, ada satu waktu tuh timbul kagenangan. Lalu kapingin, lalu menyusun rencana, lalu terakhir dilaksanakan. Itu prosesnya itu nah mesti mulai khatarat itu garitek. Nang timbulnya itu apa ya? Kalau bahasa orang slang ya model nang itu timbul aja tuh. Kalau wayahin itu di iklan itu aha aja. Timbul ida di dalam itu ada lelah. Kan di mana awal-awalnya tuh kada tahu kita tak. Makanya tuh kalau nang secara tasawuf itu khatar itu ada 4 macam, bisa Allah nang memasukkan, bisa malaikat mulhim, bisa syaitan, bisa nafsu. Tahu menyuruh belajar Minhajul Abidin tuh tahu benar kisah nang kayak itu. Nah, lalu ketika kada ada taguran itu ia nang terus tadi sampai hamngarnya sampai azam sampai PL putihnya sampai neraka naudzubillah dah. Tetapi bagi orang yang dipelihara Allah, ketika khatarat itu timbul, itu kita kau mencegah. Walau dalam keadaan lupa, langsung sadar. Dan kau kena menghantiakan, itu untungnya. Itu kalau di dalam Al-Quran, itu ayatnya, itu bunyinya, Innal ladzina taqaw, idza massahum ta'ifum minasyaitan, tazakkaru, faizahum mubsirun. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa, apabila menyentuh, melontarkan bisikan oleh syaitan ke dalam hati mereka, tiba-tiba mereka sadar. Nah, dan mereka menjauh. Itu maksudnya lah. Itu hadiah dari Allah kepada orang yang banyak berzikir. Jadi saat nang ini kenapa maka tagawi, nang ini kada tagawi karena nang ini sadar itu kada baik langsung aja karena ilmunya lawan imannya menolak. Nah, kada boleh ini sudah kada jadi. Jadi khatar syaitan itu kada pernah. Apabila kita lupa mesti syaitan masuk. Cuma kada berpengaruh karena imbahnya sudah dibisikinya karena ada malaikat pulang nang maimbangi. Setiap syaitan membisiki kejahatan itu mesti malaikat mulhim itu mencegah. Ya malaikat jangan. Ya kayak itu aja kebalikannya. Setiap syaitan membisiki kejahatan itu mesti dilarang oleh malaikat. Dua ini bang. Tapi kebalikannya pulang bilanya syaitan menyuruh kebaikan karena ada pulang nang maulah akan alasan supaya kada digawe itu syaitan lawanannya. Kayak itu aja terus menerus di hati kita. Ada kegenangan hendak bersedekah timbul di hati. Kalau ikan parlu juga kayak aja. Nah itu nang kedua itu dari syaitan. Tapi ada hendak maksiat, kagenangan ini berdosa kalau pina sariki Allah Ta'ala. Nah itu dari malaikat nang keduanya tak itu aja terus. Itu nang paling nyaman memaham dulu tuh antara dua itu aja tak. Syaitan lawan malaikat tak. Dan itu terus di hati kita. Bila inya orang kada banyak zikir, ya nang kada tahu tuh salah jur panjang berapa habisannya ya tak. Tagawi maksiat tadi tak. Dan itu buah daripada zikir juga tadi tak. Ada pertolongan Allah. Nah. Dan karena banyak berzikir lalu sadar itu tayakuz ngarannya bangkit jaga tuh ya bangun dada asalnya mengalamun kemana-mana timbul pikiran dada lalu kena bangun sadar ini syaitan membisiki. Jadi itu nang artinya yang ke-16 jaga hati dan mantuk kuring bangun daripada lalai pada ketika datang cita-cita yang kejahatan.
Ya, jadi hari ini kita 3 buting sudah mempelajari nih fadilat zikir. Nang pertama tadi, zikir itu nikmat nang saling kenalan daripada Allah. Jangan pernah dianggap enteng. Syukurnya sapala. Alhamdulillah. Oh, kayak itu sapala bilang itu bacanya Alhamdulillah. Nah itu sapala. Ada nang hawa itu Alhamdulillah juga bang. Nah itu ada ini lain Alhamdulillah. Nah itu sapala lah. Lain kalau tuh bunyinya aja lain. Lawan nang ya Alhamdulillah juga bang. Lain bener tuh bahasanya lagunya aja tuh lain. Nah, nang kedua tadi tahu kita semakin banyak berzikir insya Allah dah makin tarang hati kita, makin melihat kita kebenaran itu benar, makin melihat kesesatan itu sesat. Nah, dan supaya kita nih hidup kita nih tergantung penglihatan hati. Bila inya nang paliat nang sasat paliat bujur, nang bujur paliat sasat sasat jadinya. Maka kada kalau diapai lagi tuh dibunuh pada biasanya ini mempertahankan karena paliatnya bujur. Makanya pengalih-alih mau walih orang nang sasat dah. Tetap kita dipadahkannya sesat. Jadi biarkannya sudah. Nang penting ayo kita buka mata hati kita supaya kita dilihatkan Allah nang arinal haqqa nah warinal batila batila. Itu nang ianya jalannya tahu sudah. Banyak ya berzikir jangan tapi dilupakan Allah dengan lidah dengan hati. 2. Dan kemudian yang ketiga insya Allah apabila orang banyak berzikir itu tak jauh daripada maksiat. Karena setiap ada khatarat mazmumah daripada syaitan itu langsung kita dibangunkan Allah disadarakan bahwa ini salah. Dan kita menjauhi yang salah-salah tadi. Nah itu 3 macam insya Allah karena sambungannya as-sadisata asyar at-tayaqquz as-sabi'ata asyar annahu jalisullahi ta'ala. Al-Fatihah.